warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalamu wassalam ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wallah amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'an al-azim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Wa qala ta'ala yadhan, bismillahirrahmanirrahim, innama yuridullahu liyudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirukum tathira. Wa qala ta'ala yadhan, bismillahirrahmanirrahim, qul la as'alukum alaihi ajra illa mawaddata fil gurba. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, para tetamu daripada hall, seorang wali min awliya'illah, seorang arif billah, seorang yang mana beliau sudah masyhur dari zaman dahulu di kota Madinatul Munawwarah. Beliau adalah Syekh Maulana Muhammad Ibn Al-Karim bin Ahmad As-Samman Al-Hasani radhiyallahu ta'ala anhu. Dan juga pada malam hari ini diadakan haul daripada ayahanda, yaitu Al-Habib Ja'far bin Umar bin Ja'far bin Syekh bin Sagaf bin Ahmad bin Abdullah bin Alwi bin Abdullah bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdurrahman bin Alwi bin Ahmad Maula Maryamah bin Alwi ibn Syekh Wadi Ahgaf Habibana Abdurrahman As-Saggaf bin Muhammad Maulad Dawileh ibn Ali Sahib Ad-Darak ibn Alwi Al-Guyur ibn Ustaz Al-Azam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Al-Mirbat bin Ali Khalid Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah ibn Imam Muhajir Allah Ahmad bin Isa bin Muhammad Daqib bin Imam Ali Uraini ibn Imam Ja'far Sadiq ibn Imam Muhammad Al-Baqir ibn Imam Ali Zain Al-Abidin ibn Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib ibn Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin, betapa mulia orang yang hadir pada malam hari ini memperingati daripada haul dua cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia, yang satu daripada keturunan Sayyidina Hasan, yang kedua adalah keturunan daripada Sayyidina Husain, yang mana keduanya ini adalah cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita berbicara tentang Ahlul Bait, maka kita akan mengingat satu cerita, satu kisah yang terjadi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau waktu itu sedang berada di salah satu kamar milik daripada yaitu salah satu istri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ummu Salamah. Rasul sallallahu alaihi wasallam memanggil daripada menantunya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, lalu juga dipanggil putrinya Sayyidah Fatimah Az-Zahra, dan juga dipanggil cucunya yaitu Al-Imam Hasan dan Imam Hussein. Lalu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaitu mengelilingi daripada yaitu mereka dengan satu kain yang bernama Al-Kisa. Lalu turunlah daripada firman Allah subhanahu wa ta'ala di surat Al-Ahzab ayat 33. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tathira. Hanya saja Allah menginginkan untuk menghilangkan daripada kalian wahai ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam perbuatan salah, dosa, dan mensucikan kalian dengan sesuci-sucinya. Sehingga hadirin, kalau jelas
mereka ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang suci, maka wajar kalau Allah Subhanahu wa taala berfirman di surat Asy-Syura ayat 6, "Qul la as'alukum 'alaihi ajra illa mawaddata fil ghurba." Katakan wahai Rasulullah kepada umatmu, katakan apa wahai Allah? Katakan, aku tidak meminta daripada jerih payahku berdakwah kepada kalian kecuali hanya cinta di dalam kekerabatan, cinta kepada ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ahibbullah mimma yaghluqukum min ni'amihi." Cintai oleh kalian Allah karena nikmat-Nya yang Allah telah berikan kepada kalian. Wahai kuni li hubbillah, dan cintai aku karena cintanya kalian kepada Allah. Dan yang terakhir, wahibbu ahlul baiti li hubbi, cintai cucu keturunanku karena cintanya kalian kepadaku. Maka tidak sah kalau ada orang yang mengaku cinta kepada Allah tapi tidak cinta kepada Nabi, dan tidak sah orang yang cinta kepada Nabi tapi dia tidak cinta kepada keluarga ahlul bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hadirin, ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang dengan senang-senang mendapatkan nikmat, tapi mereka adalah orang-orang yang diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala, fadl oleh Allah Subhanahu wa taala, karena datuk mereka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengajak bukan cuma beliau tapi keluarga beliau untuk berjuang membela agama Allah. Lihat bagaimana paman Rasul sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, seorang yang mati syahid di perang daripada Uhud, beliau sampai dibelek, dibuka daripada yaitu jantungnya, meninggal dalam keadaan mengenaskan karena membela agama Allah. Lihat bagaimana Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, Amirul Mukminin, Khalifatul Rasyidin yang keempat, harus meninggal dunia oleh belati yang beracun, dibunuh oleh muridnya sendiri yaitu Abdurrahman bin Muljam. Begitu juga putranya Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang meninggal dunia karena diracun sendiri oleh istrinya yang khianat. Begitu juga saudaranya Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai mati mengenaskan di padang Karbala. Beliau disembelih kepalanya oleh daripada yaitu dinasti Umayyah yang berkuasa waktu itu yang jahat dan zalim. Maka hadirin, jelas kalau Allah Subhanahu wa taala meminta agar kita umatnya cinta kepada ahlul bait karena mereka adalah orang-orang pejuang, mereka adalah orang-orang pemberani. Jangankan harga diri mereka, jiwa raga nyawa mereka, mereka korbankan untuk Allah Subhanahu wa taala. Bukan cuma daripada orang-orang terdahulu. Lihat di negeri Indonesia, berapa banyak ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam bersatu bersama orang pribumi melawan daripada penjajah Belanda, sehingga banyak di antara mereka tercatat di dalam sejarah, di antaranya Imam Bonjol pada perang Padri, beliau adalah ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pada tanggal 17 Agustus 1945 orang-orang akan menyanyikan lagu 17 Agustus tahun 45. Itu adalah karangan daripada ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada itu Al-Habib Hussein Al-Mutahhar yang dijuluki dengan Ha Mutahhar, yaitu Habib Hussein Al-Mutahhar. Dan juga daripada lambang negara kita Pancasila yang membikinnya itu adalah Syarif Abdul Hamid Al-Gadri, daripada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jelas hadirin, kalau kita sudah paham, kalau kita sudah tahu kemuliaan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang membenci, orang yang menghalang-halangi, orang yang melawan mereka siap melawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana harbun liman harabakum wasilmun liman salakum wa adawun liman adakum. Aku, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, memerangi orang yang memerangi kalian wahai ahlul bait, dan aku akan berdamai dengan orang-orang yang berdamai dengan kalian wahai ahlul bait, dan aku adalah musuh kepada orang yang memusuhi kalian wahai ahlul bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di dalam satu hadisnya, "Lau anna rajulan saffana baina rukni wal maqam
وصلى وصام ثم لقي الله تعالى وهو مبغض لآل محمد دخل النار. Walaupun seandainya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada seseorang yang berbaris saf di antara rukun daripada yaitu Ka'bah dengan makam Ibrahim, kemudian dia salat, kemudian berpuasa, tapi dia kemudian meninggal dunia, bertemu Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan membenci ahli Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan masuk ke dalam api neraka. Sehingga hadirin, kita hanya pilih sekarang, mau pecinta ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam atau mau menjadi orang-orang yang benci ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang telah jelas Rasul sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam hadisnya, la yuhibbuna ahlal bait illa mu'minun tagi wa la yubghiduna illa munafiqun syagi. Tidak ada orang yang mencintai kami ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Rasulullah, kecuali orang iman, orang yang beriman, yang bertakwa. Dan tidak ada orang yang membenci kami kecuali orang itu adalah orang munafik yang bakal celaka dunia dan akhirat. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berbicara tentang daripada haul Syekh Maulana Muhammad bin Salman Al-Madani Al-Hasani. Beliau Syekh Muhammad Salman adalah salah satu daripada keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam dari cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Al-Hasan, sehingga beliau dijuluki Al-Hasani dan juga beliau dijuluki Al-Madani karena beliau dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah atau 1718 Masehi di kota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinatul Munawwarah. Beliau juga dijuluki Al-Bakri dikarenakan beliau dilahirkan di rumah kediaman daripada khalifah Rasul sallallahu alaihi wasallam yang pertama, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Beliau Syekh Salman Al-Madani Al-Hasani dilahirkan di kota Madinah dan beliau sudah tentu belajar ilmu daripada orang-orang mulia yang ada di kota Madinah. Beliau pertama kali belajar kitab suci Al-Qur'an, bahkan beliau saking luar biasanya pada umur 7 tahun sudah hafal daripada kitab suci Al-Qur'an. Sampai gurunya sendiri yaitu Syekh Salman, gurunya yang mengajarkan ngaji, dia berkata, "Inilla asyaku fi hadzal walad annahum min auliyaillah." Kata guru ngajinya, "Saya enggak ragu kalau anak kecil ini adalah kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Wa akhsha minallah ain darabtuhu an yu'adzibani." Sampai saya takut kalau mau mukul dia, saya takut nanti Allah Subhanahu wa taala akan menegurku dengan azabnya. Lihat, guru ngajinya aja mengakui kalau beliau ini adalah waliullah. Bahkan sampai umurnya beliau daripada 9 tahun beliau sudah menyelami daripada ilmu-ilmu syariat, ilmu-ilmu fikih yang bermadhab kepada Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Beliau belajar kepada imam-imam Madinah, di antaranya Syekh Muhammad Ad-Daggab, yang mana beliau gurunya sendiri berbicara, "Inna hadzal walad syekhi fi batin wa ana syekhuhu fi zahir." Sesungguhnya ini anak, wahai itu Syekh Muhammad Salman, biarpun umurnya masih muda, dia adalah guruku dalam ilmu batinku, dan sedangkan aku adalah gurunya di dalam ilmu zahir. Inilah Syekh Muhammad Salman yang sangat luar biasa. Beliau bermadhab daripada madhab Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu, dan juga beliau memiliki sanad hadis yang begitu tinggi. Beliau belajar daripada Syekh Utsman Al-Aghili dan juga Syekh Ar-Rahwati yang telah mengisahkan kepada beliau daripada kitab-kitab hadis, di antaranya Sahih Bukhari dan lain sebagainya. Juga beliau Syekh Maulana Salman belajar ke Damaskus kepada Syekh Mustafa bin Kamaluddin Al-Bakri, keturunan daripada yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Beliau juga mengambil daripada Tariqah Khalwatiyah, yang mana beliau menjalani khalwat menyendiri
semata-mata ingin beribadah kepada Allah, mematahkan daripada hawa nafsunya, sampai di dalam mujahadahnya diceritakan oleh paman beliau sendiri yang menemani beliau di waktu tidur apabila sudah masuk waktu daripada dekat fajar. Ini Syekh Muhammad Samman yang masih kecil bangun daripada tidurnya lalu melaksanakan sholat tahajud, beribadah kepada Allah, menangis sesangat-sangatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan beliau bermujahadah dengan sesuatu yang sangat tidak mampu seseorang untuk melakukannya, tapi ini adalah semangat beliau semata-mata ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau sampai selama 10 tahun khalwat beribadah kepada Allah, berpuasa dengan berbuka hanya 2 butir kurma atau 1 kurma dan 1 tegukan air atau 2 tegukan air. Ini dilakukan oleh beliau selama 10 tahun lamanya berzikir, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau juga mengambil daripada tarekat Syekh Abdul Gadir Jailani Al-Gadariyah daripada guru beliau Syekh Abdullah At-Tahir. Maka di dalam khalwatnya beliau didatangi langsung oleh daripada Syekh Sultanul Aulia Qutbul Aulia Qutbul Asliya Qutbul Rabbani Wal Haytham Nurani Sayyid Syekh Abdul Gadir Al-Jailani, memberikan daripada pakaian putih kepada beliau dan beliau langsung melepaskan daripada pakaian-pakaian indahnya lalu memakai pakaian putih selama-lamanya sampai beliau akhirnya tidak mau menampakkan kemuliaan beliau, tidak mau menampakkan ilmu beliau, tidak mau menampakkan daripada magam beliau, sehingga akhirnya datanglah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada beliau untuk menampakkan kewaliannya, untuk menampakkan keilmuannya, karena banyak orang-orang nanti di akhir zaman akan mengambil manfaat daripada Syekh Maulana Samman Al-Madani. Maka menampakkanlah beliau kemuliaannya, kewaliannya, keilmuannya bagaikan matahari yang bersinar, terpancar di siang hari. Semua orang mengetahui siapa ini Syekh Maulana Samman, seorang pemegang daripada kunci magam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga orang-orang waktu itu kalau tidak berziarah, kalau berziarah ke magam Nabi tanpa melalui izin daripada Syekh Muhammad Samman akan ditolak ziarahnya, karena beliau adalah orang yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau telah jelas banyak sekali karamah-karamah yang telah dibuktikan oleh murid-murid beliau. Banyak murid-murid beliau yang menyebar, di antaranya Syekh Ahmad At-Tijani, pendiri daripada Tarekat Tijaniyah di Maghrib Maroko sana, merupakan murid daripada Syekh Maulana Samman. Di antaranya juga Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari di Kalimantan sana adalah murid daripada Syekh Muhammad Samman. Begitu juga Syekh Abdul Wahab Al-Burjisi dari Pulau Bugis, beliau adalah daripada yaitu muridnya Syekh Maulana Samman. Bahkan Syekh Abdul Somad Al-Palembangi dari Sumatera merupakan murid daripada Syekh Maulana Samman. Dan kita orang-orang Jakarta, kenapa kita orang-orang terdahulu daripada orang Betawi ini membaca manaqib Syekh Samman, membaca ratib daripada Syekh Samman? Karena yaitu yang membawanya adalah orang Betawi, Syekh Abdurrahman Al-Betawi, murid daripada Syekh Maulana Samman, yang menyebarkan daripada Tarekat Samaniyah di negeri Jakarta ini. Sehingga jelas hadirin, orang-orang mengambil manfaat daripada Syekh Maulana Samman. Dan Syekh Maulana Samman orang yang paling sayang kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang sangat menyayangi daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai beliau di dalam doanya setiap selepas daripada salat subuh, beliau mendoakan sebanyak 4 kali, Allahumma ighfir li ummah sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummah sayyidina Muhammad, Allahumma stur ummah sayyidina Muhammad, Allahumma jebur ummah sayyidina Muhammad. Ini diucapkan oleh beliau karena beliau tidak ingin ada perpecahan di dalam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ingin ada yang namanya iri, dengki, benci satu sama lain, karena beliau mengharapkan ampunan, maghfirah dari Allah, rahmat dari Allah, penutup dari Allah Subhanahu wa taala untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau begitu mulia sampai mulianya seperti Sultan Aulia Syekh Abdul Gadir Jailani, yang mana beliau sendiri mengucapkan
barang siapa yang menyebut namaku tiga kali, ya Samman, ya Samman, ya Samman, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mengangkat daripada kesusahannya. Allah subhanahu wa ta'ala akan menggabulkan hajat maksudnya. Sehingga hadirin, telah terbukti dari zaman dahulu bagaimana daripada satu persatu murid daripada Syekh Muhammad Samman membuktikan ucapan gurunya, di mana Syekh Maghran bin Abdul Mu'in, yaitu waktu itu beliau ingin berhaji ke Baitullahil Haram, mengendarai daripada yaitu perahunya sampai di tengah laut, beliau melihat langit yang begitu hitam, badai yang menerjang, sehingga goyanglah ini yang namanya perahu beliau. Beliau ketakutan sehingga beliau mengucapkan nama gurunya, ya Samman, ya Samman, ya Samman, ya Mahdi, ya Mahdi, ya Mahdi. Maka tidak lama itu yang namanya badai menjadi reda, lalu tiba-tiba datanglah dua orang memegang daripada perahu beliau, dibawa sampai ke negeri Hijaz dalam selamat. Bahkan daripada salah satu muridnya, Syekh Abdullah Al-Basri, beliau dituduh melakukan kejahatan yang tidak diperbuat oleh beliau. Beliau sampai dirantai lehernya, dirantai daripada tangannya, sehingga beliau bertawassul kepada gurunya ketika dimasukkan ke dalam penjara, ya Syekh Maulana Samman, ya Syekh Maulana Samman, ya Syekh Maulana Samman. Sehingga akhirnya datanglah Syekh Maulana Samman di hadapan beliau, yang mana sebenarnya waktu itu beliau sedang berada di kota Madinatul Munawwarah. Maka terlepaslah itu yang namanya rantai-rantai yang mengikat daripada Syekh Abdullah Al-Basri. Begitu juga kepada Syekh Maulana Idris, ketika beliau ingin melaksanakan ibadah haji, di dalam perjalanannya beliau perahunya menabrak daripada karang, sehingga itu hampir pecah yang namanya perahu. Dia ketakutan, dia teringat daripada gurunya, magam luhur yang Allah berikan kepada gurunya. Dia teringat, ya Samman, ya Samman, ya Samman. Tiba-tiba itu perahu terlepas daripada batu karang tersebut, sehingga beliau akhirnya melanjutkan perjalanan dalam keadaan selamat sampai ke kota Madinatul Munawwarah. Beliau tidak berbicara kepada gurunya, tidak memberitahukan kabar tersebut. Sampai beliau lamanya, sampai datang waktu ibadah haji, beliau meminta izin kepada Syekh Maulana Samman, ingin melaksanakan haji dan pulang daripada haji ke negerinya. Tapi dia mengadu bahwasanya di negerinya banyak orang-orang zalim, penguasa-penguasa yang bengis dan kejam. Dia meminta kepada Syekh Samman agar diajari salah satu daripada Ismul Azam, Asmaul Husna, agar diberikan keselamatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dijawab oleh Syekh Maulana Samman, sebutkan namaku tiga kali. Beliau kaget, ya Syekh, saya meminta Asmaul Husna, Ismul Azam, agar aku selamat dari kejahatan mereka, sebutkan namaku tiga kali. Ya Syekh, saya minta Asmaul Husna bukan namamu, wahai Syekh, sebutkan namaku tiga kali, wahai Syekh Abdul. Syekh, bahwasannya kau ingat ketika kau mau berangkat melaksanakan haji, perahumu itu tertabrak dengan yang namanya batu karang. Yang kau teriakan bukan Asmaullah, tapi yang kau teriakan adalah namaku. Kenapa kamu ragu sekarang kalau aku berikan namaku kepadamu untuk kau gunakan daripada kesusahanmu? Maka yakinlah ini daripada Syekh Maulana Idris, sampai akhirnya beliau melaksanakan haji dan pulang ke negerinya. Kata beliau, selama ada rasa takut di dalam hatiku daripada orang-orang yang akan menjahatiku, aku langsung teriak daripada nama guruku, ya Syekh Samman, ya Syekh Samman, ya Syekh Samman. Maka aku diselamatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala daripada mara bahaya yang mengancam kepada aku. Maka hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, pada tahun kemarin guru kita telah membuktikan, guru kita niat ingin membangun daripada masjid. Maka pada tahun sekarang sudah terbeli tanahnya dan sedang dibangun daripada masjidnya, selepas daripada hall Syekh Maulana Samman. Maka kita sama-sama hadirin bertabarukan dengan cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bertawassul meminta kepada Allah berkahnya para waliullah, berkahnya Syekh Maulana Samman, agar semua hajat-hajat maksud kita digabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Cita-cita yang ada di dalam hati kita dijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Segala macam kesusahan yang menimpa kepada kita, semoga Allah subhanahu wa ta'ala angkat semua dengan keberkahan menyebut daripada Maulana Samman. Mari kita ucapkan namanya tiga kali, ya Syekh Maulana Samman, ya Syekh Maulana Samman, ya Syekh Maulana Samman.
Ya Syekh Maulana Samman. Alhamdulillah wala kullatun salih wala manawasalah wala ma fi hasan bi qasgah wala hadr bin nabi sallallahu alaihi wasallam al fatihah.